Fakatahoa ʻaki ia ʻetau ongo tokoni pule. Ko ia. Fakamālō atu ki he faʻē ko eni ʻi he loto vela māfana, ka ke tui mai ʻa e tahoa mataʻiʻakau ko eni. Ko e tahoa ʻe taha. Kae mahalo pē ʻoku tau mei kamata, ʻo ko e kalasi ʻe taha. Thank you, Mr. Songi. Sai, ko e kalasi fā mo e nima eni. ʻI he stage, kalasi ʻa ʻAlilia Taufa. Pea talu ʻenau tuʻu heni ʻaneuhu. Ko mou maʻu pē kuo tā mai ʻenau pasi. Music. Sai, ko e kiʻi fakatokanga mei he ʻōfisi. Kiʻi fakatokanga mei he ʻōfisi. ʻIlonga ko ē ʻoku ke haʻu ki he keiti, kātaki ʻo tāpuni, taimi ʻoku ke haʻu ai, taimi ʻoku ke foki ai, kātaki ʻo tāpuni. He ko e keiti ko ē ʻa e ako ʻoku tāpuni ia he 8 pongipongi, toki ava he 4 efiafi. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku fakaʻatā mai ʻaho ni, kapau ke lava mai he keiti, ʻe ke fakaava hū mai, ke tāpuni. Ko e taimi ʻoku ke ʻalu ai, ke tāpuni. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni, for the safety of our children. Loki fitu ē, kaka hake, loki fitu, kalasi ʻa Linen Paea. Tui pē te nau fakataha mo e kalasi ko ē naʻe toki ʻosi. Ko e punake ʻo e loki fitu, ko ʻOfa Hausia. Pasipasi mai kia ʻOfa Hausia. Mālō, mālō ʻOfa. Music. Ko eni, lea mai tēpile, toe tā ʻa e tamaiki fefine pē. Pea toki hoko mai e boys. Ko ia, totongi mai mei he tēpile, kātaki mai tamaiki fefine, teʻeki ai ke fiu e kau fefine he sio. Ko ia. Ko ia. Lisi. Toe pē tau kalasi ʻe ua. ʻOsi pē kalasi ko eni, pea toe tau kalasi ʻe ua. Tā. Tā mai pē ko e hiva tatau. Same one. Kai, ʻofa Hausia, Peta Moʻunga Tonga, ʻai ha pale ʻo Kalesita. Ko ia. ʻO laka ko kita mai. e sio mai he talu naʻe taimi ʻa e tamaiki fefine. Ko e tauʻolunga naʻe poleʻi mai. Ko e fakaleva faiva e fānau tangata. Ko e fānau tangata mei loki 7 mo loki 7. ʻA ia ko e ongo kalasi ʻe ua. ʻIleni Paea pea mo ʻAlilia Taufa. Ongo kalasi ʻe ua, loki 7, loki 7. Kalasi ʻa ʻIleni Paea pea mo ʻAlilia Taufa. Fānau tangata leva eni. Mālō, mālō e Pasakau. Ko ia. Ko ia fakapunake, ʻasi mai ki muʻa ʻo fakahūsia. Loto tēpile ko eni ke ʻasi mai punake ʻo fakahūsia, ko ia. Ko ia, ʻeke noma. hoʻomou pale, ʻoku ou ʻuhia ki he tamai ko eni, ako faiako. Ko ia. Tokoni mai ʻe Peta. Ko ia. Sai. Kuo lava ia e ongo kalasi ko eni ʻe ua, loki 7 mo e loki 7B. Teuteu mai leva, Maliana kiʻi fakahoko mai, Maliana. Loki 8, te na combine mo e loki 9. Combine ko e loki 8 pē. Ko e loki 8, kalasi ʻe Tuʻipālangi. Rebecca. Pea ʻoku kalasi ʻe Tuʻipālangi. ʻEtau ue, ʻetau kosi. Mālō, mālō, Rebecca. Mālō, mālō, ʻEpe. Ko e paʻanga kuo tānaki mai ki he tēpile, ʻe ua mo e paʻanga ʻe 1500. Fai ki ai. Paʻanga 1500. Ka noko ko e kalasi fakaʻosi eni. Combine eni loki 8 mo e loki 9. Kae siʻi fanongo mai. Ko e fānau ko eni, ko e fānau eni te nau folau ki Tonga. Uike 7, uike 8, uike fakaʻosi, folau ai kātoa, fānau fefine ko eni, ko nautolu folau ki Tonga. ʻI tuʻa ʻi hē, ʻosi faʻu ki ai e koniteina. Koniteina e fānau ko eni. Nau ō mo ia ki Tonga. Pea ke vakai mai pē ki heʻene potu atu ʻi muʻa ni. ʻE ʻalu ki Tonga. Fakafofongaʻi ʻa Sutton Park. Ko ʻemau ō ki Tonga, pau ke mau ō mo ʻemau faiva. ʻAlu mo ʻemau koniteina. Talamai ʻe he ongo faiako, Rebecca pea mo Mariana ke talitali pē. ʻAu ʻatā ʻenau tuʻu atu. ʻE ʻi ai mo e kalasi ʻe taha, tamai tangata, ʻe ongo kalasi pē. Sai, toe kiʻi fakamanatu atu. Ka lava eni. Ko e fakalata ke ke sio ko ē, ko e toutou lea ko ē, ʻa e live ko ē ʻo ʻetau ngaahi ʻū meʻa fakaako. Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite. Music. Kūfanga ē, fetuku ki ʻolunga. Tapu mo e tala, tapu mo e kafa, ʻo e tuʻunga tupuʻa. Tupu le fonua ka malanga, ko e tau fakamotuʻa. ʻAo ni mai ʻa Lalomo, ʻa Fonua Motu mo Mālō, Taʻahine. Totongi mai mei he tēpile, nau fiemaʻu, tamaiki fefine ko eni naʻe ʻi mui, mo mou sēniti ki muʻa. Tala mai pē he tēpile. Ka leva. Faʻahinga ko eni ko ē naʻe ʻotua ko ē mei mui, he taʻunga fakamuimui, fiemaʻu ke mou laka mai ki muʻa. Sela Moa. Vave laka. Ko ia, mo Māhanga. Ko ia. Toni. Music tatau pē. Ko e hiva fakamuimui. Ko ia. Unu mai ki muʻa. Unu mai ki muʻa. Taita. Fānau te nau ō ki Tonga. Punake, Mele Fakaʻihuiha. Sai, faʻahinga ko ena mou tuʻu maʻu ʻoua leva ʻe hola, ke mou ke tānaki homou fale. He ko kimoutolu ʻoku ō ki Tonga. Okay? ʻOua leva ʻe paʻo, ko kimoutolu ʻoku ō ki Tonga. Kātaki, fiemaʻu ke tānaki, ʻoua te paʻo ki loto, ko kimoutolu ʻoku ō ki Tonga. Mālō, mālō. ʻO ia. Likoliko ko e lanu kulokula. Kapau naʻe lanu pulū, vala maʻa. Ko ia, mālō ʻApunake, fakaʻofoʻofa atu. Naʻa talavou pē hoki ʻa koe. Tuʻumaʻu, ko e ʻosi e kalasi ko eni, ko e kalasi ʻe taha kei toe. ʻOsi ko eni, ʻoku ʻi ai mo e foʻi kalasi ʻe taha kei toe, ʻa ia ko ʻetau kā fakaʻosi ia. Music. Sai, ko e pasi ko eni, haʻu leva ki muʻa ʻa e punake mo e kau faiako ko ē ʻo e pasi ko eni. Ka te kama tamaiki ko mou pasi eni. Ka mai ki muʻa e kau faiako mo e punake. toʻo hoʻomou pale, ko moutolu ʻoku ō ki Tonga. Sai. Ko e kalasi fakaʻosi. Kole eni ki he poate. Ko e foʻi tauʻolunga ko eni ko e tauʻolunga e poate. Pea pehē ki he kau fakaafe, mo e kau faiako, tautolu kātoa, mātuʻa. Te u ʻange leva ki he poate ke ne fakalea ʻa e foʻi tauʻolunga kalasi fakaʻosi. Kole fakamolemole atu. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ko e fakatetenga hūfanga he fakatapu. Kuo siʻi ʻosi hoʻomou ivi, ka ko mou pehē ke fēfē. Ko e ʻai ke mau toe ō ʻo kole kia hai ko e mālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki ke ne ʻomi kimoutolu. Ko e ʻuhinga e kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni, koeʻuhi ko e Ko e tauʻolunga ko eni ko e māfana pē loto he tamaioʻeiki ʻoku ne hanga ʻo laivi ka ne ʻoatu ʻa e ngāue lelei ʻoku mou fai kae ʻumaʻā hoʻomou fānau. Pea ko e ʻuhinga ia te te tuʻu atu ʻo kole atu kau tau fānau. Mou siʻi ʻofa mai hoto mata. Kau pā ki fakatoto ena muʻa ke tau ʻofa meʻaʻofa maʻa Paula, mālō te ne fie haʻu ʻo tau kau fakataha. Pea mou kātaki, kuo ʻosi e taimi kole ko e fakatetenga ni pea kapau kuo mou siʻi mamahi ia. Ko e kole fakamolemole atu. Ko e fakatetenga fakaʻosi pē eni pea ko e hangē ko e lea ʻa e motuʻa ko ʻene kelesi ʻēmeni eni pea ʻikai ke toe fai ha meʻa pehē atu ko ē. Mou fakamolemole atu, kole atu ke lea kia ʻOfa. ʻIo, te u ko e ʻOfa ta fakapale. Taiana, on behalf of the Tongan, please come forward. We never saw Saman Siva, but we finally God give us a tau foʻou, especially for today. Taiana, come forward, please. I'll give you my father. Pea toe tau mai e Mele Vunipola mo e paʻanga ʻe 100, tau mai Mele. Faifekau, tuku ke ma tauʻolunga mo Taiana. Taiana, you just stand there and look beautiful. Mele, we see the tauʻolunga first, eh? As long as you like a matai and stand tall and Tongi, when you're ready, you can join us. Sorry. Come on. Check! Check! ʻAi, haki foʻi fasi. Mālō. Fakamālō atu heni ki he fika lahi kae ʻumaʻā hono tokoni. Siʻi tali e fiemaʻumaʻu ʻoku fai atu. Fakamālō atu ki he fanga faʻē, siʻi fanga kui. Mālō muʻa e ʻofa e mata homou fānau ʻo tali e. Hangē ko e fakahua e fakatetenga ko ē. ʻOku ou ʻilo ko e faʻahinga hena, pea ʻi ai ko ha sōpingi ʻapongipongi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko hai ʻe toe fai ki ai e tangi, ko kimoutolu pē. Ko e lea mālie ia ʻo e ʻapi ko Pētani, ko e masiva te tau feʻao pē mo ia. Ka ke tau fai ha meʻa ʻo ngali lāngilangi ai e ʻEiki ko eni. Fakamālō atu kau ke, ko e maʻu ha lea feʻunga. Fakamālō, hangē ko e fakahua ʻanenai. Talu e haʻu e tamaioʻeiki ko eni he Mōnite. Siʻi touʻanga pea kuo ʻoatu he ope māmani lahi ko homou fāmili Tonga, talaange ke nau ō ange ʻi YouTube te nau sio ai hoʻomou fānau. Pea ko e koloa ko ia ʻe tuku ia ai ʻo tau mate kitautolu ʻoku kei ʻi ai pē meʻa ko ia. Tokanga he ʻaho ʻoku lalahi ʻetau fānau hangē ko moutolu, pea nau toe sio he ʻaho ni pea nau manatu melie. ʻIkai ke maʻu ha lea feʻunga, fakamālō atu Pasini, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine, ʻofa mo moutolu kotoa pē. Fakamolemole atu, kapau kuo mou ō mai he ʻofa pea fakamamahiʻi pea fakatetenga kimoutolu he ʻaho. Hangē ko e fakahua ʻanenai ko ʻene ngata ai, pea ko ʻene ʻosi ē. ʻOfa lahi atu, mo e talamonū kiate kimoutolu siʻi ngaahi faʻē, ngaahi tamai, toe vaevae mai e meʻa naʻa mou maʻu. Fakamālō atu Taiana kae ʻumaʻā Tomi. Fai e tālunga ko ia, ʻetau meʻaʻofa ia ʻoku ou kole fakamolemole atu kia ʻApitanga kae ʻumaʻā e kau faiako. Ko moutolu, mou toki siofi atu, ko e hā ʻetau kiʻi meʻa maʻu. Paula, fakamālō ki ha meʻa feʻunga ia. Ko e meʻa fakavale hala ka ko e masiva. Ke toki ʻomai e taʻengāue, pea ʻai mo ke maʻu ha penefiti. Mana hana tau foʻou sio. Maʻu ha ngāue tau toki velavela ki ai tuʻa ʻofa atu mālō. Fakamālō atu muʻa ki he kau tali fānau, kae pehē ki he kau faiako. Fakamālō ki heʻetau ongo tamaiki tauʻolunga, kia Taiana kae ʻumaʻā Tongi. Pea foki kia ʻOfa, kau ngā ta ʻOfa. Mātuʻa Poate kae ʻumaʻā Pasini. Mau fakamālō atu. Ko e feʻunga hoʻomou ʻofa ke tau ngā fakapaula mo e sēniti ʻoku maʻu ʻe Tēvile, mo e paʻanga ʻe 730. Toki, ko e sēniti ko ia, ʻe toki ʻai ʻa e ʻapi meʻa ke fika kātoa. ʻOku ʻikai tau fai ha fakalea he meʻa pehē ni, ko ʻene, ʻoku ʻikai ko e fiemaʻu ke ʻaho tolu ia, fiemaʻu ke noa ʻataʻatā. Ko e moa fasi ē, ke noa ē ko. Ko e tāmata ko e fasi. Ko e fasi pē tāmata ko e fasi. Paula, ko e kātoa ko eni ko e puka ni ko e tau ko. Ko e fiefia siʻi mātuʻa ʻenau ʻasi ko ē he YouTube. Fai na ʻilo te mau ʻasi he TV ka ko e toki haʻu ko mau fiefia. Diana, you have a lesson, Tony. Now is ask Lenny. Hey, Lenny, this is our girl. And Rebecca, come. Yeah. Come on. Come on. Come on, come on, come on. Fakamālō atu kau fefine kuo lava ʻetau, kuo noa. ʻAlu atu ʻo noa e fā ʻetau taʻunga. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē kau tauhi fānau. Fakamolemole atu. Ka kuo taimi lahi ke ʻange ʻOtua ʻo maʻu ʻetau sēniti, ka ko e kei fonu ko ē ʻetau uāleti, tau fakalaka e meʻa. Ko e tuʻu ko ē ʻaho ni, haʻu mai ʻāngelo, toto atu mo e sēniti, ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito. Fakamālō atu. Tapu muʻa ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu ki he tokoni pule kae ʻumaʻā e tokoni. Fakatapu atu ki he kau tauhi fānau, fanga faʻē, fanga kui, fanga tuofāfine, fanga tokoua. Fakatapu atu ki he kau faiako, kae ʻumaʻā e kau fānau, ko e kau kotoa pē, ko ʻetau lōnuku he maumau he fale ko eni. Kae tuku muʻa ke fakakakato atu e konga ko eni, ʻosi pē ko ia mahalo kuo maau mai e kau kuki, pea teuteu ʻetau maʻu meʻatokoni. Ko hoʻomou ʻofa ko ia ki he ako, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1250. ʻAla ko e kiʻi pasipasi mau. Pea mou fakamolemole ko e sēniti ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia ia ʻoku ʻikai ke fund mai ia he Potungāue Ako. ʻIkai ke mahuʻinga kia nautolu ʻetau toe ō ki fē mo ʻetau fiefia ʻo fai. Ka ko hoʻomou ʻofa ko ē ʻa e siʻi pukupuku ia ʻa e kutanga mo meʻa. Ko e meʻa ki fatongia ʻoku tau ngali mataʻimalea ai. Ka toʻo hake e kiʻi sēniti ko ia ʻo fai ʻaki e fatongia ko ia. Taha foki ʻetau palopalema ʻetau fakaʻofoʻofa ko ʻetau meʻa. Ko hai te ne kai e sēniti ko ena? Fakamolemole atu. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻetau sēniti. ʻE tānaki maau ia ʻave ki ʻōfisi ko eni. Paasi ia ki he kau, ko e meʻa ko ē ʻōfisi ʻo fakahū. Teu ʻetau folau ki Tonga. ʻOku ʻi ai e sio atu, e sio mai ngaahi kolisi ko ē ʻi Tonga, he ʻikai ke nau siʻi tuʻu pē ʻo ō atu. ʻE kiʻi meʻa ʻe toʻotoʻo atu ke fakafofongaʻi tautolu. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻetau sēniti ko ia. Ko e sēniti ko ē ʻia Paula, toki foaki ʻanai he taimi kai, pea ʻoku tau toki feʻiloaki ai mo Paula, fakamālō Paula. Ko e matoki muʻomuʻa ki ai pea mo ʻApi. Ko e one card he ke toe ʻai mo e ʻū meʻa ke fakakakato pea toki lava. Ko e fakakakato fakamālō atu. Fai pē muʻa ʻetau lotu, ʻosi ko ia pea tau kiʻi break ai kae teuteu eni ke tau maʻu meʻatokoni. Ko ia te muʻa ki he fānau. Tau hiva ai. Tau hiva pē he tau himi ko ʻetau maʻu. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana ke fai ʻaki ʻetau lotu. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Please close your eyes. Our Lord, tatalo. Let us pray. Our Lord, ʻOtua ʻoku ʻasi ʻe tuku ʻemau fakafetaʻi, mo ʻemau fakamālō atu, ʻo tuku ke tau e langi e feohi, ke mau pātapata ai he faingamālie ko eni. Mau fakamālō atu, he mau sio, he tuʻu matakakano ʻa e ʻofa mo e māfana. Hangē ko e fehuʻi ʻoku fai ʻEiki, ʻikai ke mau toe fakakolekole. Ka kuo mau siʻi fakatetenga e mātuʻa, koeʻuhi ko siʻomau masiva mo e ngaahi fatongia, ʻikai ke mau malava fuesia. Fakamālō atu hoʻo kouna e loto tō, nima mafola, kae pehē ke fēfē. Hangē ko e taha e ngaahi lea ʻemau fānau naʻa mau fanongo ai. Ko e tenga te mau tō, te mau utu pē ko ia. Mau lotu atu ʻEiki ha ʻoa kuo maha angoango. Ha fāmili kuo faingataʻaʻia koeʻuhi ko e fiemaʻu vivili ʻo e ʻaho ko eni pea mo ʻemau fiefia. Mau kole pē muʻa ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Toki fakaai atu pea ke toki fakafaingofua. Mau fakamālō atu he teu kuo fai ʻe he kau faiako. Meʻa ai ʻene tokoni pule kae ʻumaʻā hono tokoni. Siʻi kau tauhi fānau ke mau fefakamoʻoniʻaki. Fakamālō atu, koeʻuhi ko e Sea Poatea ʻofa. Pea mo e māfana mo e fiefia he ʻaho ni. Mau lotu pē ʻEiki kapau naʻa ha melenga ʻo ʻemau fakakakato fatongia. Tuku pē muʻa ia ke mau fakafeinga. Tau mai ā e tuku ʻa e vaka kae fai ha kakau. Mau lotu pē muʻa kuo lava e konga ʻuluaki ʻo ʻemau feohi. ʻOfa kuo foaki, mau hapai hake ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina pea ke tuku ke mau ngāue ʻaonga ki ai. Ke fai ʻaki ha ʻofa, fai ʻaki ha fakakakato fatongia. Koeʻuhi ko e fie ʻaonga kotoa pē ʻoku fai tāpuekina mai puleako kae ʻumaʻā siʻi kau faiako mo ʻemau fānau. Tataki atu ā konga fakaʻosi ʻo ʻemau ngāue ʻaho ko eni. Mau kole muʻa ke tau kau pea mo koe. Fai tāpuekina fakataha kimautolu pea mo Paula, kole kātoa ʻi he ngaahi tāpuaki. ʻI he kelesi pē ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻemau Tamai, feohi tumau ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau tutuku mo ia he ʻaho ni ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakakakato ʻetau ngāue ko eni he ʻaho ni. ʻIkai ke toe fakalōloa. Patu ʻuluaki eni. Toe ʻetau meʻakai.